Laskogotka. Co to jest ta laskogotka? Godali my o wielebnym Francu Pawlarze. Śląskofana. Dynkmal grab od Zelpszuców. Ewenement. Ponoć jedyny taki na Śląsku. I trafił rzech widzów, co oglądali ostatnio film o Rostomili Kej Ondra Łysochorski powiedział, co niby 2 miliony personów we 30 latach XX stulecia godo po Lasku, w tym kościele świętego Wacława, co my pokazywali, rzekają po morawsku. Godą, co, jak, ten, no, co, nie. Wiele takich dynkmalów tutaj jest, no, ale ten jest nietypowy. Witam was, Rostomili. Dzisiaj proszę was do gminy Chronowice, a wy abonirujcie mój kanał, knefel, subskrybuj, dzwoneczek, bo genau w piątek o 6 wieczór co tydzień nowe tajliki, że też na Facebooku, Instagramie. No i proszę was też do mojego nowego geszefta T-Public Śląsko Rajza. Kupcie się cosik mycki, treski, kaszki, inkrzełone, na idea shirt, to co było wcześniej, też rzech je. A ze mną jest mój synek Bruno, a za kamerą moja baba Weronika. Jadymy. Krzynowice, po polsku Krzanowice, po czesku Krzenowice, po niemiecku Kranowic. To miasto jako też miejsko-wiejsko gmina w Raciborskim Krysie, kaj kwateruje 5167 personów. Stan na rok 2025. W samych Krzynowicach jest to 2000 personów. Stan na rok 2023. Miasto Krzynowice lokowali w roku 1265. Krzynowice przestały być miastem w roku 1945, zaś dostały miejski zakon we 2001. Do gminy okrąg Krzynowic należą też dziedziny: Bojanów, po niemiecku Bojanów, Bożucin, po polsku Borucin, po czesku Bożutin, po niemiecku Borutin, Peczacin, po polsku Pietraszyn, po czesku Peczatin, po niemiecku Klein-Peterwitz, Wojnowice, po niemiecku Wojnowic. We wszechobecnym cenzusie z roku 2021 we całej gminie 16,74% po mieszkańców zadeklarowało śląską narodowość, a niemiecką 9,96%. W Abszlimungu ze 20 marca roku 1921 we wszystkich miejscowościach dzisiejszej gminy Krzynowice wygrała niemiecką opcję i była to festelno przewoga. W mieście Kranowic 96,86% welowało Niemcy. Place te zostały w Reichu, we prowincji Oberschlesien, co powstało w większości na placach dawnego Regierungsbezirk Oppeln. Place te leżą 80 km na zachód od Katowic. Są my na ringu. Już wiecie, co Chronowice to jest miasto. Aszą się. Miejski zakon, rok 1265. Ale na Śląsku to nie ma nic dziwnego. Takie stare miasta mamy. No i Szrajbunek, dzisiejsze polskie miano, Krzanowice. Ale jak za tym mianem to było przodziej? Obejrzyjcie. Rok 1265 do 1498. Co tutaj mamy? Kranewic. Kranewic. Co było dali? Obejrzyjcie tutaj. Od 1498 do 1672 jak Chrzenowice. Dzisiaj po czesku, jako żeście słyszeli, jest Krzenowice. Ja? Potem mamy rok 1672 do 1936 Kranowic. To jest to niemieckie miano, tak richtig słowiańskie i zgermanizowane. No i tutaj od 45 mamy Krzanowice. No i mamy tak richtig pauza. Nie mamy dziura. Od 36 do 45 co było? No, czasy nazistowskiego reskierunku. Nie napisali tego, no ale to też jest nasza historia. Tak oćmawo. No ale werci się napisać, jak się wtedy mianowało to miasto. Kransztet. No dyć od 1945 wcale lepsze czasy nie nadeszły. Komunistyczno okupacyjo. No i przód Sowiety, potem Poloki. Rostomili, jak będzie po śląsku? Krzonowice, albo bez K,
albo bych też powiedział bez CH, Krzonowice. Te CH słychać w śląskim, to jest rozróżnienie tego H samego, H i CH, czyli dźwięk między H a K. Krzonowice. Ja. No i co tutaj jeszcze mamy, Rostomili? Publiczna studnia z roku 1843, Maryjno Kolona z roku 1711 dali mamy we budynku, we kamienicy tej apteki DFK Kranowic i niemiecko fana. Nie wszędzie tam kaj mamy DFK, mamy niemiecko fana. Szkoda, co nie mamy jeszcze górnośląskiej fany. Werciłoby się to tutaj też zainstalować. No i barokowo kaplica. Godą rzekł na zaczątku wiele personów tutaj deklaruje śląsko-narodowość. No, we całej gminie. Jako to było kiedyś, w roku 1910, nie pytali o narodowość we wszechobecnym cenzusie i o gotka, jaką godo się doma. I podług tego identyfikowali narodowość. Wiemy, co to jest feller, bo gotka może być inkszo i narodowość inkszo. 97% personów wtedy we Kranowic powiedziało, co godo po czesku doma. No ale tak richtig oni nie godali po czesku, ino po lasku. Zaroski będziemy o tym godać, co to jest ta lasko-gotka. I no oni w tym cenzusie mogli wybrać albo czesko-gotka, albo polsko-gotka, albo niemiecko-gotka. Nie szło wybrać śląskiej albo jakiś inkszej wpisać, tak jak dzisiaj się to wpisuje. Dzisiaj też nie możemy wybrać śląskiej gotki albo śląskiej narodowości, no możemy to wpisać jako inkszo. 97% personów godomy, co niby Morawioków, tutaj deklarowało niby ta czesko-gotka. Lasko-gotka. Co to jest ta lasko-gotka? Albo ekstra-gotka, albo też dialekt śląskiej gotki, albo też dialekt morawskiej gotki. Szajbnicie jako to jest, nie ma gotkoznowca. O, jedni uważają, no ale to jest takie czesko-nacjonalistyczne, co to jest dialekt czeskiej gotki. Kaś, że chyba też czytał, co Poloki uważają, że to jest dialekt polskiej gotki. No nie. Albo ekstra gotka, albo dialekt śląski, albo morawski. To jest na pograniczu, my są na pograniczu. Lasko-gotka skodyfikował Ondra Łysochorski. Erwin Goj we 30 latach XX stulecia. On pisał po lasku. Ponoć 500 000 personów godo po lasku. Po śląsku też mało wiele, tyle troszkę więcej, jeśli się rozchodzi o ta deklaratywność. To słyszą o laskiej gotce, szrajbnijcie. W to poradzi to zidentyfikować i coś więcej na ten temat powiedzieć. Szrajbnijcie. Eli richtig się tu dzisiaj godo po lasku, też szrajbnijcie. Jeszcze nie koniec, słuchajcie, Rostomili se tu zapisał w latach 2011 i 2012 Miejski Ośrodek Kultury, niedaleko stąd, organizował projekt Dwa narody, jedna kultura morawska. No, dopiero niejakie dwa narody. No, mieli na myśli czesko i polsko. No nie, no ale wiemy, tu są Ślązoki, ewentualnie Ślązoki i Morawioki. No i był festiwal pieśniczki polsko-morawskiej. Po co te polsko? No. I wydali publikację, jako rządziły i o czym pyrwę śpiewały nasze umy. No i cyklicznie odbywały się tu też międzynarodowy konkurs, no i cytuję, gwary laski. Jakie gwary? Oni wszystko ta gwara pieronie łonaczą. Morawskie żadzyni, nie rządzenie, no żadzyni, chyba dobrze mam tu napisane, selskie hospodyni. Morawskie żadzyni, selskie hospodyni. No i to je po lasku Rostomili. Pierwszy kościół we Chrzonowicach powstał w roku 1288. Nie skorzej był przebudowywany, remontowany, no ale już za nowożytnych czasów. Ten, co widzicie za mną, powstał w latach 1914-15 w
neobarokowym sznicie. No naprawdę je on srogi, jak na takie małe miasto, robi wrażenie. A patronuje mu święty Wacław. Święty Wacław, no nie dość częste wezwanie, no ale na Śląsku się pojawił. Święty Wacław był hercogiem czeskim, no i żył na zaczątku X stulecia. Zamordowali go i je męczennikiem kościoła katolickiego i prawosławnego, bo to jeszcze przed wielką schizmą było. Święty Wacław patronuje też łomujskiej diecezji, no a tutaj ona była do roku 1945. Mało kto wie, co biskup Zbigniew Oleśnicki we XV stuleciu ustanowił świętego Wacława też patronem korony polskiej. Jeszcze jeden Czech jest patronem Polski, święty Wojciech, no ale on czeskim patronem już chyba nie ma. W to oglądał tajlik o Krzyżanowicach, niedaleko stąd. Byli my we Binkowicach, godali my o wielebnym Francu Pawlarze. No i wspominał żech, co on robił tutaj za faroża w latach 1946-1980. No i mamy tutaj tabula ku jego zocy, no bo pochowany je we Binkowicach. Proszę jeszcze do tego filmu, jeśli ktoś nie widział. No i jeszcze do filmu o Pławniowicach. Kaj też robił za faroża, też polecam, też my o nim godali. Przy kościele mamy dynkmal ku zocy wojoków Wehrmachtu. Tutaj genau był grab wojoków Wehrmachtu. 92 wojoków tutaj spoczywało. Mamy tabulę. No i co się z tym stało? We 2008 roku ekshumowali te szczątki i przenieśli na główny wojenny cmentarz we Siemianowicach. Byli my tam. Tam są wojoki nie ino stąd, no ale ze całkiego Śląska i chyba i spoza Śląska. Kuknijcie sobie do tego tajlika, dawno już to było i Jose muszę przypomnieć. We Chrzonowicach mamy miana we dwóch gotkach. Po polsku i po niemiecku. W sumie przed miejskim amtem nie mamy tu takich tabulek. We niektórych gminach kaj mamy te dwie gotki. Mamy to też na amtach tutaj nie ma, no ale kiedy wjeżdżamy do Chrzonowic, to mamy też Krzanowice i Kranowic szarnięte. To nie ma we wszystkich dziedzinach gminy, nie wiem, mono tutaj no ale to nie wszystkie dziedziny gminy muszą mieć te miana. Tutaj w Raciborskim Krysie mamy jeszcze tak we Pietrowicach, kaj my niedawno byli, no i w Rudniku też my niedawno byli. A we Śląskim Województwie takie miana są jeszcze we Sośnicowicach, Kiefersztetel. No i to chyba ino te 4 gminy. Więcej tego je we Łopolskim Województwie, no niedawno my byli na Anabergu, no to tam to je bardziej wszechobecne. No ale coś innego jeszcze wam chcę pokazać. Śląskofana, widzicie to? Europejsko, polsko i górnośląsko, tak górnośląsko, bo Śląsko to jest czarno, żółto. Bruno, Śląskofana? To jest Śląskofana? Górnośląsko, tak richtig. Żółto, a modro. My mamy doma Śląskofana? Górnośląsko? Ja. Roztomili nie wszędzie takie cosik mamy, naprawdę zoca, kaj takie coś mamy. I oto muszę zacząć notować. We Königshütte, we Mysłowicach, we Górnych Łaziskach, we Tworogu, we Czerwionce-Leszczynach, no i tutaj 6 gmina. Mamy jeszcze szajbunki po śląsku we niektórych gminach, no ale to ostawmy, to jest insze zagadnienie. Jak widzicie, tutaj nie mamy ani po niemiecku, ani po śląsku, je ino po polsku. Tu jeżech na Śląsku i tu też jeżech na Śląsku. No jedni rzekną, no co ty godasz? Tu jeżeś w Polsce, tu jeżeś w Czechach. No nie, to nie ma prawda. Polska to jest Wielkopolska historycznie, a Czechy, no to są Czechy. Mamy Czechy, Morawy i Śląsk. To wszystko jest Czeska Republika. Ja we kraju, we państwie czeskim jeżech po prawej mojej stronie, a po lewej stronie we państwie Rzeczpospolita Polsko. Tutaj był graniczny przechód.
Pierwszy w latach 1960-85, jeszcze za czasów socjalistycznej Czechosłowackiej Republiki, no ale on fungował sezonowo. Bez lato, no, były ramy czasowe, bez zima nie fungował. Drugi przechod fungował w latach 1966-2007. Młodsi moi widzowie, choć takich mam mniejszość, większość mam starszych ode mnie, mono nie pamiętają tych czasów, a czy jeśli są wiele młodsi ode mnie, to na zicher nie pamiętają granic. Ja pamiętam, co były granice. Już nie raz, że o tym godą. No dali je granica, no ale nie ma granicznego przechodu. Możemy swobodnie se tutaj realizować. No i jedni młodsi mogą myśleć, co 1 maja 2004 roku, kiedy Rzeczpospolita i Czeska Republika wlazły do Europejskiej Unii, to te granice zlikwidowali. No nie było tak od razu. Te granice, te graniczne przechody tak richtig zlikwidowali dopiero pod koniec 2007 roku, kiedy i Rzeczpospolita Polska i Czeska Republika wlazły do zony Schengen. No i od tego czasu możemy swobodnie sobie przechodzić. Hejby nie ta tabula, nie tamta. I jeszcze wcześniejszo ze polską informacją, polską tabulą nie wiedzieli by my, co zmieniamy przynależność, no nie przynależność, my państwo, ja, co przechodzimy ze Rzeczpospolitej do Czeskiej Republiki. No i niechaj żyje nam zona Schengen jak najdłużej. Nie likwidujcie tego i nie stawiajcie nam zaś tych granic. Popierona nam to. Dynkmal grab od Zelpszuców. Ewenement. Ponoć jedyny taki na Śląsku. Jeśli jeszcze znacie jakieś graby od Zelpszuców, to szajbnijcie je. Dynkmal od Zelpszuców we Hrabkowicach pokazował, że wam, no ale tam, z tego co wiem, żaden człowiek nie ma pochowany. Tukej są Emil Krajs, Erdman Glassman i Anton Jurecka. Młode synki, wiele oni mieli lot we roku 1921, kiedy polegli za Heimat. 26, 21, 24. Tukej stąd ze okolic. Zelpszuce, obrońcy Górnego Śląska podczas polsko-niemieckiej wojny w roku 1921. Bronili Górnego Śląska przed polską napaścią, przed polskimi powstańcami w trakcie Śląskiej Domowej Wojny, podczas polskiej ekstramilitarnej operacji na Górnym Śląsku. Mianowane to je we polskiej historiografii, wiemy, polskimi, śląskimi powstaniami, no ale tak nie było. No i Rostomili godali my ostatnio we Annabergu o tej wojnie. Godali my we Leźnicy, godomy nie raz. No ale pierwszy raz przy takim grabie. Bronili Górnego Śląska przed polską napaścią, no bo Poloki pogwałciły wynik Abstimmунgu. 60-40 dla Niemiec, demokratyczny welunek. No i Polska miała dostać niekorzystny przydział Śląska. No i Korfanty ogłosił się dyktatorem trzeciego powstania. No i rebelia, wojna. Oni bronili swojego Heimatu. Murzech tutaj pora do zatku ze śląską ferajną, Peter Langer. Pozdrowią was. Dzięka niemu znam ten plac. Nikaj oni mi piszą, znaczy piszą w Wenesu, bo jak śląsko-ferajna była tu pierwszy raz. No ale nie piszą, kiedy czytacie jakieś artykle o Chrzonowicach. Wiedzcie, i że takie coś tutaj je. No i oddawajcie tutaj z oca. I ja oddam tutaj z oca tym obrońcom Górnego Śląska, obrońcom Heimatu.
Kościół pod wezwaniem świętego Mikołaja, też rzymskokatolicki. Mikołaszek, tak je mianowany. Pierwsze wzmianki o drzewianym kościele tutaj to rok 1613. W roku 1744 wybudowali ten nieskoro barokowy kościół jako dziękczynne wotum za ocalenie przed najazdem Madziarów z roku 1742. Warto się jeszcze wspomnieć, co mamy miasto Krzonowice, o czym my dużo gadali, i dziedzina Krzonowice. No, jest to fest zwiedowne. Szajbnijcie, jako to tak richtig je. W Wenecu pisało, no ale też przy tamtym kościele było napisane. Rostomili, tu jeszcze kwateruje jeden z moich widzów, nie wiem na imię, oglądo trafili my się w Deutsch Krawarn, w Kraworzu, w Krawarzach, po czeskim kierunkiem. Gadali my kiedyś, co bych tu przyjechał, tak dalej, no nie mam do ciebie kontaktu, wybacz, albo że kaś przeoczył. Mam nadzieję, co oglądasz, jeśli ja, to pozdrowiam. Pietraszyn, Klein Peterwitz. Nie wiemy genau, kiedy powstała ta dziedzina. 96% personów w roku 1910 podczas cenzusu podało czesko-gotka. Wiemy, co tak richtig godali po lasku i były to Morawioki. A mamy tutaj kościół, a tak richtig kaplica, bo z zewnątrz przypomina bardziej kościół. No, nie ma taki fest mały, no ale dryny to jest typowo kaplica. Nie mamy typowego ołtarza, nie mamy ambony. Rok 1884, neogotycki sznit. No i tabula kuzocy tych, co polegli we I światowej wojnie. Była kaplica pod wezwaniem świętej Barburki, jej kościół pod wezwaniem świętej Barburki. Z lat 1930-31. Jaki to jest styl? Raz, dwa, trzy. Ktoś zgod? Myślę, co nikt, albo prawie nikt. Ja bych nie wiedział. Kubistyczny. Mamy szrajbnięte. Jedyny taki we Raciborskim Krysie. Ja chyba też pierwszy raz na żywo widzę kościół. Przynajmniej świadomie wiem, co jest to taki sznit. Kościół jest zawrzyty. Na kościele mamy tabula kuzocy poległych we II światowej wojnie. I trafił rzech widzów, co oglądali ostatnio film o Krzyżanowicach. Baba jest z Binkowic, hop jest chyba stąd. No i godał mi o tej kaplicy w Pietraszynie, co fundował ją fez bogaty hop, jego baba ponoć była ze Łodzie i fez głęboko te fundamenta tam są. A ten ołtarz, to jest taki specyficzny, taki obniżony, on pierwej taki nie był ponoć tam. Łatwiej się kiedyś odprawiało msze. No i richtig tam odprawiali tę mszę pierwej, no i też podczas remontu tego kościoła. Dziękuję, co mnie oglądacie, no i polecam się w dalszych materiałach. Bożucin. Pierwsza wzmianka to rok 1302, a za mną kościół pod wezwaniem świętego Augustyna neogotycki z lat 1904-1906. 97% personów w roku 1910 zadeklarowało tutaj czesko-gotkowość. Wiemy już, co to znaczy. Godali we laskiej gotce. Przed chwilą godał żech ze ludziami we poprzedniej dziedzinie. Już żech wyłączył kamera, 2 razy żech godał. I godali, co tak richtig Peczacin się godo. A jeśli się rozchodziło Chrzonowice, to nie Chrzonowice, tak jak w Wenecji piszą, ino ponoć Krzynowice, Krzynowice. Ja, tak to się tutaj mianuje. Bez to my potrzebujemy uważania tej śląskiej gotki, co by były tabule nie ino po polsku i niemiecku, no ale też po śląsku. 2 razy Sejm szafnął śląsko-gotka, Sejm i Senat, no ale 2 prezydentów nie szafło. No i ponoć tutaj ten Bożucin zachował richtig morawski
charakter w odróżnieniu od innych dziedzin. Rostomili kej Ondra Łysochorski powiedział, co niby 2 miliony personów we 30 latach XX stulecia godo po lasku, to czeski reskirunek no nie był za tym. Byli źli na niego. Powiedział, co go dają tak i po jednej, i po drugiej stronie Łolzy. Po polskiej i po wtedy czechosłowackiej stronie. I we Czadcy też, to jest dzisiaj Słowacyjo. No bo to kiedyś przynależało do Śląska. Kuknijcie se do innych filmów, też o tym godą. Rostomili, ci ludzie mi jeszcze powiedzieli, i że tutaj we Krzynowicach, już wiemy, nie we Krzynowicach, ino we Krzynowicach, w tym kościele świętego Wacława, co my pokazowali, rzekają po morawsku. Ja godą, co, jak, ten, no, co, nie, ja godą po morawsku, po lasku. Oni godą, no po lasku, ale oni to utożsamiają, identyfikują ze morawską gotką. Co? Różaniec rzekają, godą kiedy? Jak we październiku? Nie, na Fatimskie, 13 każdego miesiąca, chyba o 7 wieczór, jeśli się nie mylę, w to jest zainteresowany, to proszę. I rzekają ponoć po polsku, po niemiecku i po lasku, albo po morawsku. I ponoć idzie się skontaktować ze kapelunkiem, co pochodzi już teraz chyba ze Ujazdu, jeśli się nie mylę, i on się tą laską, gotką zajmuje. Niedawno żech się trafił z Adamem Kupikiem, gotkoznowcą. Adam, ono ciebie to zainteresuje. Współpracuje też niedawno fest ze Markusem Bączkowicem. Myślę, co was to zainteresuje. I innych gotkoznowców, Bartłomiej Wanot i inksi wszystkich tutaj nie wymienia. Naprawdę ten region jest ciekawy jeszcze, mało odkryty, jeśli się rozchodzi łomie, no bo ja kwateruję, jak wiecie, we Königsskytte, przychodzi we Łaziskach, a jeszcze przychodzi we Katowicach. To jest no troszkę inszy Śląsk. Genau przed wchodem do kościoła mamy dynkmal ku żocy poległych we I i II światowej wojnie. Wiele takich dynkmalów tutaj jest, no ale ten jest nietypowy, fest zwiadowny. Drugi raz widzę taki dynkmal. Pierwszy raz pokazowali my wam go we Raciborzu, we jednej ze stadtteilów Raciborza, już nie pamiętam kaj. Na miniaturce genau nawet go widać. Kuchnijcie sobie do tego filmu, jeśli ktoś jeszcze nie widział. Całko serio, fest fajnisto. No i co tutaj mamy? Porcelanowe, na porcelanie mamy tych wojoków, ja? Mamy miana, no i mamy ich gęby. To naprawdę jest coś ich zwiadownego. Tutaj brakuje raz, dwa, trzy. Szkoda, nie wiem kiedy to zdewastował. Dynkmal stanął w roku 1922, we 1945 go zniszczyli, no ale w roku 1996 go odrestaurowali. W ostatnich dziedzinach. Wojnowice. Pierwsza wzmianka to rok 1370. A są my przed Zumkiem, no nie widzimy go, jest to prywatna własność od roku 2018. No, coś ich będzie we przebitkach, jakiś bild. Zamek powstał tu na zaczątku XIX stulecia, nie skorzej przebudowany pod koniec XIX stulecia w neobarokowo-klasycystycznym sznicie i kwaterowała tutaj familia von Bank do roku 1945. Po 1945 roku, po przejęciu od polskiego reskirunka, przygotowywali tutaj się na wyższe studia. Nie skorzej PGR, kwatery, biura, a od 1961 do 2001 roku lazaryt płucny. Od 2003 restauracyjo, dom przyjęć, muzeum. Od 2012 pierwsze pod polskim reskierunkiem Muzeum Horroru. No i fungowało 6 lat, bo tak jak człowiek już powiedział, od 2018 jest to
prywatną własność, a czy już w przodzie było prywatną własnością od 2003 i no dzisiaj mieszkają tutaj ludzie i nie idzie tutaj tak normalnie wleźć, to je normalna kwatera, ludzie se tutaj żyją. Kościół pod wezwaniem Podwyższenia Świętego Krzyża powstał w 90. latach XVIII stulecia w nieskoro barokowym sznicie. Rozbudowany w 30. latach XX stulecia. A po drugiej stronie cesty mamy dynkmal kuzocy poległych w I i II światowej wojnie. A ja dziękuję wam za dzisiaj. Widzimy się za tydzień genau o 6 wieczór. Chowcie się. Pyrsk.